Hola amigos, ¿cómo están? En esta oportunidad les vengo a traer nuevamente un unboxing y un review de un producto que me ha llegado recién, que es bastante bonito, bastante atractivo, bastante llamativo y daría un toque genial a los que tengan un teclado Redragon, que es lógicamente compatible. Es nada más y nada menos que unos keycaps del modelo Scarab A130. Son keycaps, como les indicaba, principalmente compatible solo con teclados Redragon, ya que justamente están hechos para esto. Y bueno, pues son lo que es material PBT, que es un material bastante duradero. No es grasiento, como le dicen, o no es grasil. O sea, no quiere decir de que cualquier tipo de grasa, cualquier tipo de sudor va a aparentarlo, va a disimularlo bastante bien en lo que son las teclas. Bueno, voy a abrirlo para que vean cómo es. Así es la caja. Aquí indica pues que es, no sé si se logra apreciar muy bien, que digamos, quizás por la cámara, pero aquí dice, lo leo, dice que es keyboards, bueno, es para, mejor dicho, teclados de estilo mecánico y es para keycaps Cherry, ¿no? Cherry MX, que es el tipo de es el tipo de teclas, o el tipo de, perdón, de switch que tiene los teclados Redragon, que la mayoría son Cherry, ¿no? Tipo Cherry, estilo mecánico. Y si aquí incluye, en este caso, lo que es la pinza para poder extraer los, las teclas o los keycaps. Bueno, aquí viene sellado, aquí está el sello de Redragon que siempre trae. Esto no lo voy a quitar porque lo voy a abrir por aquí arriba, que no está sellado, lógicamente. Por aquí arriba nada más. Lo voy a abrir por aquí arriba. Aquí igual trae un sellito, por lo que estoy viendo, trae un sellito acá. Es una pequeña cinta que vamos a sacarlo. Ya salió, así de fácil. Salió. Y aquí también creo que trae uno. A ver, vamos a ver. Sí, aquí también trae otro. Son simplemente, no son stickers ni pegatinas de Red Dragon, son simplemente cinta scotch, como le dicen, o cinta para pegar. Este se me está dificultando un poco más, pero vamos a ver, vamos, ahí vamos. Me demora mucho, lo voy a poner en cámara rápida, no se preocupe. Ahí está, salió. A ver, veamos el producto. Ahí está. Ahí está. Trae, trae una pegatina también. Trae una pegatina de Redragon, lo clásico. Y aquí está el producto. No sé si se puede apreciar bien. Aquí está el producto. Quizás no se aprecia muy bien que digamos. No lo sé. Trae todas las teclas, pero el Enter que está aquí, el Enter es un estilo L, que es para los teclados en español. Mi teclado, se los enseño. Mi teclado, el Enter lo tiene rectangular. Lo tiene rectangular. Y creo que si no me equivoco también esta tecla que está aquí, también tendré que dejar esta. Yo tomé mis riesgos, porque lógicamente lo pedí, viendo visto, perdón, otro tipo de videos. Y también el Shift que está acá, también igual, son dos teclas, en el español son dos teclas, pero también lo voy a tener que dejar para que se vea estético. Luego de ahí no hay ninguna diferencia porque lo van a haber puesto. Aquí trae, pues como dijeron, la llavecita para poder quitar los keycaps. A ver, vamos a sacar algunas teclas fuera de cámara para poder que se haga más. Aquí está. Wow, el material sí, tienen toda la razón, es súper premium. Es súper premium. No sé si se enfoca bien. A ver, perdón. Creo que se enfoca mejor. Bueno, no se ve muy bien que digamos, pero a ver, vamos a enfocar mejor. Ahí está. Son bastante bonitas. Es a comparación de las que vienen, lógicamente, las otras solamente se ilumina lo que viene a ser
el símbolo o el signo de la tecla. Pero en esta ocasión no. En esta ocasión lo que se ilumina es lo que se ilumina es la mitad de la tecla también. Perdón si estoy batallando con... Ahí está. Se ilumina también lo que viene a ser la mitad de la tecla, y esta parte blanca lo que va a dar el color del RGB. Vamos a ponerlo en el teclado para ver cómo va quedando, para ver la iluminación, ¿sí? Ya en un momento volvemos con todo cuando ya esté totalmente instalado, puesto en mi teclado. Con el indico, lógicamente va a quedar unas 2-3 teclas, con las originales, porque no viene, mi teclado es en inglés, no viene, en la versión en español no te viene adicional, solamente vienen las teclas justas, pero no deja de ser un buen producto. Ahora lo instalo y regreso cuando ya esté todo instalado para hacerle un pequeño paneo de cómo quedó. Ya regresamos. Bueno amigos, quedó instalado las teclas. Como le indicaba anteriormente, pues la tecla Enter no me vino en formato ISO español, así que tuve que mantener esta y este que está acá, que es la Shift, y esta que está acá. Entonces ahora vamos a prender la computadora y vamos a ver qué tal se ve, cómo enciende. Ahí está prendiendo, ahí está. Wow, se ve hermoso, se los juro que se ve hermoso. Ahí está dando el segundo reinicio, ya está. Les juro que se ve hermoso, y en la noche voy a esperar para poder capturar un poco más de cómo se ve en la noche, porque en la noche debe verse espectacular el color. Ahorita se ve muy bonito, pero en la noche debe ser una maravilla. Una maravilla. Wow. Miren todas las teclas iluminadas, todas iluminadas. Qué hermoso se ve. Ahorita lo están viendo pues así más o menos porque se ve, porque está de día aquí. Pero voy a hacer una captura, voy a hacer un pequeño corto, un video corto de cómo se ve en la noche. Pero se ve muy bonito, muy bonito. Y esto pues en la noche va a ser otra cosa. Bueno, ya pasadas las horas regresamos y ustedes, bueno, pero ustedes van a ser segundos.